Раздӕр куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй биоэтанол уадзыны закъоны проект нӕ регионы сфидар кодтой Паддзахадон Думӕйы. Цӕгат Ирыстонӕн уый у ахсджиаг хабар. Республикӕйы куыстуӕттӕн ног технологитӕм гӕсгӕ афӕдзмӕ сӕ бон уыдзӕн 305 милуан литры уадзын. Ног закъонмӕ гӕсгӕ республикӕйы бюджеты ӕфтиӕгтыл бафтдзӕн 2 миллиард сомы онг. Уый та фадат ратдзӕн ахсджиаг социалон фарстатыл кусынӕн. Проект ивддзинӕдтӕ бахаста федералон закъонмӕ дӕр. Бӕлвырддӕр та лицензи райсыны фӕтк фендӕрхуызон. Карз нозт уадзӕн куыстуӕттӕн бар нӕ уыдзӕн сӕ продукци биоэтанолимӕ хӕццӕйӕ уадзын, стӕй этилӕй спъирт та хойраджы хомагӕй аразынӕн. Ног закъоны проекты тыххӕй йӕ хъуыдытӕ загъта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. На рынке имеется большая конкуренция. Не на российском рынке, а мировых производителей. Многие страны производят биоэтанол. И вот выдержать конкуренцию по ценовой политике с ними тоже будет нелегко. Надо сейчас руководству республики совместно с простаивающими спиртзаводами провести работу для того, чтобы определить дальнейший путь тех, решения тех вопросов, о которых я сказал. И быть готовыми ровно через год действовать. К тому времени необходимо выполнить те требования, которые в законе прописаны, то есть оборудование должно быть соответствующим образом подготовлено. Ну а в общем-то, если мы говорим о инвестициях в экономику республики, то эти инвестиции сделаны в эти спиртзаводы. Миллиарды рублей вложены в них, которые, к сожалению, по сегодняшний день простаивают. И вот если мы эти все вопросы решим, о которых я сказал, и, соответственно, владельцы этих заводов будут готовы к решению этих задач и проведут для себя также маркетинговые исследования и будут готовы к продвижению своей продукции на рынок, то в этом случае мы добьемся того результата, ради которого вся эта работа была проделана.